gdje je ona uzela iPhone i otišla, brate, nemoj mi stajati, ona nije uzela iPhone i otišla, brate, ali to mi je dalje sveža rana, pravo ti kažem. Jel može vjerati da sam raskinuo buraz? Jel mi si mislio da je fake raskid, iskreno? Pa, nemam pojma, ono. Ne znam. Ne znam, brate, ja nikad nisam, ono, jeste, često, ono, trolujem i to, a, brate, emocije su emocije, i jebi ga. Svi Jesi su mislili da skinuo? je fake, pa verujem da su mislili, evo, verifaju i dalje, brate, evo ga, samo što nije, bukvalno, sad ću. Ali, kako se zove, jebi ga. Bako, srami se šta pričaš i bolje što ne snimaš. Možeš i ti da mi popušiš kurac. U sve, jel smije da vređam tvoju publiku? Ma ko ih jebe, buraz, ko je sad Buda, nije normalan, u svakom slučaju.